Sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaatitta ilaat isiginnaarluarisi. Mamakujuttunut qummoroortartunut sunoorsinullu akitsuutit pillugit suliassami tupaallannartumik pisoqarpoq. Kingumut atuutilertitsinermi pisiniarfiit aningaasanik maanna utertooruteqartussanngorput. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisup paasissutissat kukkusut tamanut saqqummiussimallugit nassuerutigaa. Mamakujuttut ukua oqallisigineqarput. Pingaartumillu akitsuutit kingumut atuutilersinneqartut. Akitsuutit ilaat pisiniarfiit maanna utertoorutigisussanngorpaat. Synes, det er Naatsorsuinermi kukkuneq nassuerutigalugulu iliuuseqarfigineqarmat nersualaarutissaavoq. Suliffeqarfiit minnerit akitsuutit kingumoortumik akilissanngikkaat aningaasaqarnermut Naalakkersuisup sapaatip akunnerata siuliani oqaatigaa. Norma akileraartarnermut aqutsisoqarfimmi aamma paasitinneqarpugut, pisiniarfiit mikinerit eqqugaasimanngitsut. Taamaammat aamma uani attatiinnalerparput. Tamanna ilumuunngitsoq ullumikkut nassuerutigisariaqarpaa. Akitsuutit siorna novembarip 23-ani akuersissutigineqarput. Pisiniarfiilli akitsuutit aggustip 20-aniit atuutilersumik akilertussanngorlugit. Det er simpelthen en uanstændig måde at lave den her slags ting på. Taamatut iliortarnerit kannguttaatsuliornerupput. Pingaartumik kingumoortumik atuutilersitsineq ilungersunartumik kukkunerusoq Sulisitsisuniit isumaqarput. Man kommer jo ud på et meget uheldigt spor, når man laver den her slags ting. Taamatut iliornerit ajortumik maligassiuinerupput. Qinikkat tatigisinnaanngikkutsigit aningaasaleerusunnerit annikillissapput. Ikinnerusummi aningaasat angaanissaannut nalorninartoqarpat aningaasaleerusunnavianngillat. Aningaasaqarnermut Naalakkersuisoq Randi Vestergaard Evaldsen pineqartoq pillugu apersorneqarpoq, siullermillu apeqqutigaarput sapaatip akunnerata siuliani Qanoruumut eqqunngitsumik paasissutissisimanera qanoq paasisariaqarnersoq akivorlu. Tassa ajoraluartumik akileraartarnermut aqutsisoqarfiup nalunaarfigivaatigut qanoq ittunik inissisimasoqarnera uani. Systemit marluk atorneqartarput, atorneqartarsimapput taanna nalugatsigu, uanga nalugakku, akileraartarnermut tunngasut taakku nusunnissaanut. Tassa imaappa naalakkersuisutut ilisimasatit killeqarlutit taamatut saqqummiutit, niuertarfiit mikinerit uani eqqorneqassanngitsut. Taanna ilisimannginnatsigu, uku najoqqutarisimavakka kisitsisaatigineqartut aammalu aqutsisoqarfimma ataani tunniunneqartut uannut. Ajoraluartumillu eqqortuusimanngillat, taama tamanna akuerineqarsinnaanngilluinnarpoq uanninngaanniit taamani paasitissiissallunga inuiaqatitsinnut aammalu Naalakkersuisut taakku kisitsisit najoqqutaralugit aalajangiisimagatta. Kisianni uani kukkuluttorneq allaffissornikuuvoq ajoraluartumik, kisianni uanga akisussaaffik tigummivara Naalakkersuisutut. Kisianni massakkut misissoqqissaarneqarpoq qanoq isilluni taamannak kukkuluttorneq pisinnaanersoq aammalu qanoq siunissami kukkuluttorneq taamaattoq peqqinnginnissaa qanoq ittut pinaveersaartissinnaanersoq. Tassami soorunami soorlu aalajangiussimasoqarsimannginnerpami taava akitsuusiinermi tassa tamarmik eqqorneqassapput, soorlu illit sapaatip akunnera siuliani oqaatiginngisatut ilaannai eqqorneqassasoq. Tamarmik eqqorneqartussatut soormitaava qangali nalunaaruteqartoqanngila? Tassa kingullermik aamma oqaatigivara una suliaq tukattorujussuaq aamma kusanaattorujussuarmik suliaavoq ajoraluartumik. Siunissami taakku pinaveersaartinnissaat uanga isumagiumaarpara. Oqaatigisinnaanngilara massakkut misissuineq ingerlatillugu qanoq ittut iluarsiivigineqarsinnaanersoq, kisianni neriorsorsinnaavassi uanga naalakkersuisoqarfiga taamannak naalakkersuisullu uagut isumannaarumaarparput siunissami imaattut suliat peqqinnginnissaat. Sulisitsisut peqatigiiffianninngaanniit erseqqilluinnartumik oqaatigineqarpoq naalakkersuisutut tatiginassuseq uani innarlerneqartoq, tassa eqqunngitsumik sapaatip akunnerani siuliani paasissutisseriarluni sapaatip akunnerani tulliani illuitungerluinnaat paasissutissilluni. Tamanna qanoq ilillugu naalakkersuisutut aaqqeriarniassavat? Tassa uanga paasinnaavara taamannak oqartoqartoq. Kisianni taama tatiginassusertaa uaniippoq toqqaannaq una paasigakku saqqummiuppara. Toqqorniarsarineqanngilaq naalakkersuisuninngaanniit, pingaartilluinnarparput inuiaqatitta paasissutissat eqqortut pigissagaat. Uupakaatitsiniartoqanngilaq imaluunniit salloqittaaniartoqanngilaq. Kisianni ukua paasissutissat pigisagut aammalu tigummiagut eqqortuusorisimavagut, kisianni uani paasineqarpoq, paasivarput qujanartumik eqqortuusimanngitsut. Aammalu taamaammat massakkut aaqqikkusullugit ingerlaannaq iliuuseqarpugut ullaarlu Naalakkersuisunut ataatsimiikkatta oqaluuserisasitut immikkut ittumik saqqummiussillunga sukkanerpaamik uku qaqikkusullugit. Nalunaarutissinni uani ajuusaartoqarneranilluunniit, utoqqatsertoqarneranilluunniit nalunaartoqanngilaq. Qanoq ilillutit taava niuertarfiit eqqorneqartussat mikinerit sapaatip akunnerani siuliani eqqorneqanngitsussatut nalunaarfigeriarlutigit maannakkut eqqorneqartut. Qanoq ilillutit taava ajuusaarfigissavisi imaluunniit utoqqatserfigineqassappat? Ajuusaarnarluinnaqqissaarpoq uani pisoq. Akuerineqarsinnaanngilaq aamma uani akisussaasutut akuerisinnaanngilara. Kisianni uani iliuusissaq unaalerpoq, akitsuutinik tunngasut 20. aggustiminngaanniit 23. novemberip tungaanut akiliisimasut aningaasat soorunalimi tigoqqissavaat suliffeqarfik suugaluarpalluunniit. Qanoq ililluni isumannaanerpaamik nunatta uranimik nunanut allanut niueqateqarsinnaaneranik inatsisissatut siunnersuut Folketingimi oqaluuseqarneqaleruttorpoq. Tamatumalu pinnginnerani nunatsinni Danmarkilu soqutigisaqaqatigiiffinnut kattuffinnullu tusarniaanerit taakkualu akissutaat saqqummiunneqarsimalereerlutik. Nunattalu uranimik nunanut allanut niueqateqalersinnaaneranut soqutigisaqaqatigiiffiit kattuffiillu isumaqataasut akerliusullu isumaat suli imminnut ungasissorujussuupput. Soorlu nunatsinni sulisitsisut peqatigiiffiata GE-p, Kommuneqarfiillu Kattuffiata KANUKOKA-p, nunani tamalaani isumannaallisaanermi malitassat malinneqarpata uranip niuerutigineqarsinnaanera ajoriffissaqartinngilaat. Akerlianik pinngortitamik illersuiniaqatigiiffik Greenpeace nunallu Issittormiut Kattuffiat ICC akerliulluinnarput. Apeqqut innuttaasut taasissutigisariaqaraat taakkua piumasaqaatigaat. Meeqqat illersuisuata Aviaja Egede Lynge Kommune Kujalleq tikeraartussanngorpaa. Narsaq, Qaqortoq Nanortalik taakkulu nunaqarfiisa ilaat meeqqat illersuisuanit aprilimiit maajip tungaanut tikeraarneqassapput. Meeqqat inersimasullu meeqqat atugarissaat pillugit isumaannik ilisimasaqarnissartik meeqqat illersuisuata MIO-llu kissaatigaat. Meeqqat illersuisuat tusagassiuutinut nalunaarummi allappoq. Taamaammat meeqqat illersuisuat meeqqat inuusuttut inersimasullu Kujattaanni pissutsit pillugit oqaloqatiginninnissamut qaaqqusivoq. Aamma meeqqat atugarissaat pillugit siunnersuisoqassalluni ilitsersuisoqassaaq, Aviaja Egede Lynge allappoq. SIK-mi Sulisitsisullu Peqatigiiffianni GE-mi sulisartut akissarsiaat 65 procentit akornanni qaffanneqartussanngortut SIK-miit GE-millu isumaqatigiissutigineqaqqammerpoq. Angusalli pitsaanerusinnaagaluartoq sulisartut ilaat isumaqarpoq. Ulluinnarni oqimaatsunik tassa nutserinermik eqqiaanermillu suliaqarami nalunaaquttap akunneranut akissarsiani massakkut 98 kroner 65 øreusut eqqarsaatsersuutigisarpai. Suleruluttuulluni aamma amerlanerulaarsinnaanerit eqqarsaatigisarpara. Ukua qasunartuugami timimi suliagut. Suleqatigut ataavartut. Nalunaaquttallu akunneranut akissarsiani 104 koruunit missaannut qaffanneqartussanngornerat naammagisinnaaneraarpaa. Tassa soorunami iluartorujussuuvoq. Aamma malunnalaassaaq procentia soorunami malunnaataassaaq. Akissarsiat 15 procentimik qaffanneqarnissaat SIK-p piumasaqaatigisimagaluarpaa. Soorunami naalagaasuuguma kisima imaat, aningaasarsiat qaffaatai pingasoriaatinngortikkusukkaluarpakka. Isumaqatigiinniarnerulli inernera SIK-p siulittaasuata aamma naammagiinnartariaqarnerarpaa. Kisianni tassa isumaqatigiinniarneq taamaappoq, taavalu tassa uani isumaqatigiinniarnermi tassa taanna angusinnaasimavarput ukiuni pingasuni tulliuttuni. Suliffeqarfiit GE-mut ilaasortat tassaasut sanaartornermik suliaqartut, assartuinermik suliaqartut soorlu nutserisut, tunisassiorfinni namminersortuni sulisut taavalu niuernermi allaffissornermilu suliaqartut isumaqatigiissummi pineqarput. Isumaqatigiissut SIK siulersuisuunerinit aamma akuerineqareerpoq. Taamaattumillu aamma siulersuisunut inassutigisimallugit isumaqatigiissut taanna akuerineqassasoq minnerunngitsumik aningaasarsiat koruunitai pisortanut angusatsinnut nallersuunneqarsinnaammata allaat ilinniarsimasut eqqarsaatigalugit koruunitai annerulaarlutik. Piujuaannarput taakku. Isumaqatigiinniarnissallu tullissaani aningaasarsiat suli annerusumik qaffanneqassasut ulluinnarni oqimaatsulerinermik inuussutissarsiuteqartup kissaataasa annersaraat. Soorunami aamma anginerusinnaagaluarporluunniit immaqa allissutaa. SIK-p Sulisitsisullu GE-p isumaqatigiissutaat aprilip aallaqqaataaniit 2009-mi marsip naanissaata tungaanut atuuttussanngussaaq. Maannakkullu inuit peqqissusaannut. Nunatsinni pujortanngersut ikileriarsimagaluartut pujortartartut suli amerlapput. Tamanna nunatsinni innuttaasut peqqissusaat pillugu 2014-imi misissuinermit maanna saqqummeqqammersumi atuarneqarsinnaavoq. Pujortartartut 1993-imi 68 procentiupput, ukiullu 11-it qaangiuttut, tassa 2014-imi 57 procentinut ikileriarsimallutik. Tassa imaappoq pujortartartut ukiut taakkua ingerlaneranni pujortartartut 11 procentimik ikilisimapput. Misissuinermi inersimasut 2102 apersorneqarput, 547 aassiorneqarsimallutik. Killissaq tikissimallugu tupannarpoq, taama oqarpoq ukiorpassuarni pujortartarsimasoq. Aatsaalli nakorsiarnermi kingorna pujortarunnaaqqunneqarami pujortartarunnaartoq. Taamaaliukulasarlunga. Quersikululluni peqqiilliortalerpoq. Nakorsiartariaqalersimavunga, quersorpallaaqigama, qaammaterpassuit quersorama. Ullormummi ilaatigut 20 sinnerlugit pujortartareerlugit. Taamaasillunga kulleqalernissannik qanillisimavunga. Nakorsamit kalerrinneqarneq Ingeborgimut eqqarsalersitsivoq. Soorunami tupappunga qamuuna. Siarama nakorsap siunnersorpaannga sikarit pujortarunnaartariaqartunga. Pujortanngisimaalaarama iluaallapallareerpoq. Ingeborg Heinrichilu alloriareersimavoq. Passaanikkut inuulluaqquaa sikaritsi pujortaqqinniarnangalu aalajangerlunga. Inuttullu iluatigineqarneq inuttut aamma isumalerujussuusoq Ingeborg Heinrich isumaqarpoq. Meeqqakka soorunami piumaffigivaannga sakkortulaartumik erligigaminga pujortaqqeqqunanga. Tapersersussagaminga aamma namminneq. Inoorusukkunik inuunertik erligigunikku sikarit unitsittariaqaraat aalanerullutillu pilissasut. Kaammattorusunaqaat. Ingeborg Heinrichilu pujortartartuni kisiartaasimanngilaq. Misissuinerummi takutippaa nunatsinni innuttaasut affaa sinnerlugit suli pujortartartut. Immaqa uattullu kalerrinneqarsimasuugunik immaqa ikilinerusimasinnaagaluarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tamanna pillugu qanoq iliorniarnersoq apereqarput. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen tikilluarit. Ukiorpassuarni pujortartarunnaarnissamik suliniuteqartoqarsimavoq tamannalu iluatsippallaarsimanngilaq. Qanoq iliorniarpit? Tassa siullermik oqaatigissavara ajuusaarnarpoq ullumikkut suli innuttaasut pujortartartut amerlasoorujussuummata, tassa innuttaasut affaa sinnerlugit suli sikaritsimik atuisuupput. Meeraanitsinni eqqarsaatigissagaanni sanilliullugu annikinnerulernikuulerluni suli qaffasippallaarujussuarput. Taamaammat Naalakkersuisuni assigiinngitsunik iliuuseqarpugut, tassa siullermik pujortartarunnaarusuttut saaffiginnissinnaapput SMS-imut peqqi.gl-imut iseriarlutik siunnersuutinik nassitsittarlutik akeqanngitsumik. Taava aamma taassuma saniatigut filmit imaluunniit pujortartarnermut tunngasut aamma takuneqarsinnaallutik peqqi.gl iluani. Taava aamma pujortarunnaarnissamut pikkorissaatitsinikuuvugut ilinniartitsisussanik assigiinngitsunik ukioq kingulleq aamma maannakkut aamma ingerlanneqartussaalluni. Una ukioq uge 22 aamma pujortannginnissamik kaammattuiffiussooq. Tassanilu aamma assigiinngitsunik suliniuteqarpugut. Kisianni aamma taassuma saniatigut. Tassa naammassimanngillat suliniutit. Tassa suliniuterpassuit maannakkut ingerlappagut taamaammat annertusaaqqilluta. Soorlu aamma taakkua ingerlareersut assersuutigiinnarlugu aamma ingerlateqqinneqassapput A-klassi pujortarfiunngitsoq. Tassani aamma nunatsinni ajugaasut 30.000 kronimik eqqugassartaqarluni. Aamma tassani inuusuttuaqqat meeqqallu pujortartarnerat aamma annikillisaaviginiarlutigu. Kisianni aajuna pingaarnerpaaq uagut angajoqqaat tassaavugut meeqqatsinnut maligassiuisussat. Taamaammat iliuuseqartariaqarpugut angajoqqaatut. Aamma maligassiuissagutta eqqarsaatigisariaqarparput. Ukumi allannguinngaarnianngilasi arlaannik iliuusissanik, ukua ila iliuusit takusaqarnikuuagut. Tassa iliuutsit taakku oqaatigineqareersut kisianni taassuma saniatigut maannakkut annertusaaqqippugut soorlu pujortanngiffik. Isumaqarpunga ima suliniutit annertoorujussuusut massakkut aamma Naalakkersuisut maannakkut iliuuseriniagaat arlalipparujussuit aamma aningaasartuuteqarfigivagut. Oqaatigiinnarsinnaanngilarput ajortumik ingerlasut kisianni ukiut arlallit sanilliukkutta siuariangaatsiarsimavugut. Aamma 93-imi sanilliukkutta 11 procentimik pujortartarneq annikillisimavugut. Taamaakkaluartoq suli pujortartarneq qaffasipallarujussuarpoq. Peqqissutsimut naalakkersuisoq Doris Jakobsen, qujanaq periarfissaqarfigigatsigut. Isumaginninnermut ministerimit nunarput tikeraarneqarpoq. Isumaginninnermut ministerip Karen Ellemannip nunatsinnut tikeraarnermini tupigusuutigaa Qaasuitsup Kommuniata angissusaa isorartussusaalu. Qaasuitsup Kommunia 30 sinnerlugit nunaqarfeqarpoq, arfineq-pingasunillu illoqarfeqarluni. Europamilu nunat anginerit ilaannit, tassa Frankrigimiit, anginerulluni. Taamaammat kommuni unammilligassaqaqisoq paasisinnaalluarlugu. Isumaginninnermut ministerip tikeraarnermini isumaginninnermut naalakkersuisoq Martha Lund Olsen kiisalu Qaasuitsup Kommuniani borgmesteri Ole Dorph ataatsimeeqatigivai. Praktikkerfissaarullutik ilinnialinngitsoortut ilagaat Marita Broberg Qeqertarsuarminngaanneersoq. Maritap allaffimmiutut ilinniarsimasunngornissi kissaatigigaluarpaa, kissaatinili angunissaa inornarsimavoq. Praktikkerfissaarukkami ilinniarfimmiit uniinnartariaqarsimavoq. Nuannittorujussuuvoq, uanga atuarnermi unitsitsiinnarneq nuanniigigakku assorujussuaq, taava tassa iluaagerujussuarnikuuara. Marita Broberg uani niuernermik ilinniarfimmi ukioq ataaseq tunngaviusumik ilinniarpoq. Taamaattoq praktikkerfissaqannginnami 2014-imi ilinniakkaminik unitsitsivoq. Eqqarsarlunga tassa praktikkerfissarsiorujussuussallunga, taava aappaatigut tassa aamma pissarsiorpunga, kisianni pissarsinngilanga. Marita qiterminik ajornartorsiuteqarami suliffigisinnaasai killeqarput. Taamaattoq allaffimmiunngornissaq qangali kissaatigaa. Meeraallungali soorlu folkeskolili ingerlasoq erhvervspraktikkit assigiinngitsullu praktikkit kingorna ingerlasartut. Aallaavigalugit takusinnaagakku allaffimmioq soqutigilluinnarlugu. Ilinniarfimmulli qinnuteqannginnermini suliffimmik qulakkeerinneqqaarusuppoq. Taanna sinniuteqqavara aamma eqqarsaatigaara aallartitsinnagit asuliinnaq unitsitsiinnaqqikkusunnanga praktikkerfissannik nassaaqaarlunga aatsaat tassami qulakkeeqqaarlugu praktikkerfissaq aallarteqqissallugu. Praktikkerfissaaleqisarnerlu ilinniartunut kingunerlorujussuarsinnaavoq. Ingerlaqqinngitsoortartummi ilinniakkaminnik naammassinngitsoortarput. Praktikkerfissaaruttarneq takornartaanngilaq. Naammattoortarpugut immaqa pingajorarterutai qulakkiivittarpaat aasami praktikkerfittaarnissartik, kisianni pingajorarterutaat aamma immaqa sulinerulaaqqaarlutik ilaallu aamma pingajorarterutai takoqqinngitsoorsinnaasarlutik ilaannikkut. Ilinniagaqarsimanerli inuiaqatigiinnut iluaqutaassasoq aammali ilinniagaqarsimasunut ataasiakkaanut pitsaaquterpassuaqartoq Ilisimatusarfimmi professorimit erseqqissarneqarpoq. Vi ved også, at mennesker med højere uddannelse, de er sundere, Inuit ilinniarluarsimasut peqqinnerusartut nalunngilarput. Sivisunerusumik uumasarput aammalu akissarsiagissaarnerusarlutik. Taamaalillutik inuiaqatigiinnut akileraarnerusinnaallutik. Ilinniartulli uku namminneerlutik praktikkerfissarsiortussanngorpata suliffeqarfiit ilinniartuuteqarsinnaasut allattorsimaffiat niuernermik ilinniarfiup tunniutissavaa. Ilinniartummi namminneq qinnuteqassapput. Akuerisaanikut ilinniartuuffiit tunniuttarpagut, sumi praktikkerfissamik qinnuteqarsinnaanersut. Taamaattoq ilinniartut ilaat praktikkerfissaqaratik uniinnartarnerat uteqqinngitsoortarnerallu ilinniartitsisumit uggorineqarpoq. Qallunaatut oqalluaannarluni atisalersoreerlugit praktikkilernissaanut piukkunnarsareerlugit uggornalaartarput. Takkuteqqinngitsooraangata pissutigalugu praktikkerfeqanngikkunik ingerlaqqissinnaaneq ajoraat. Taamaaliinnassaaq. Massakkullu uumasunut. Qimuttunik qimmillit qimmit nappaataannut akiuussutissamik kapisisalernissaat inatsisitigut pisussaaffinngortinneqartussanngorpoq. Piniarnermut naalakkersuisup Karl-Kristian Krusep tamanna sulissutigaa ukiarulu piviusunngornissaa naatsorsuutigalugu. Qimmit nappaataat tuniluuttoq avannaani qimmerpassuit toqqutigaat pisorlu ilungersunarsimaqaaq. Inatsisissatulli siunnersuutigineqarnissaa upernaaru Inatsisartut ataatsimiilerpata angumerineqarsinnaanngimmat kapuutinik amigaateqannginnissaq kommunit suleqatigalugit pingaarnertut inatsisiliorneq pitinnagu qulakkeerniarneqalerpoq. Marsip sisamaani Inatsisartuni tunniussisut kingulliunnikuuvoq, taamaammat upernaakkut ataatsimiinnermi angumeqqunneqarsinnaanngilaq, ukiakkut Inatsisartut ataatsimiinneranni angumeqqunneqarsinnaaneranut tunngasumik sulinerit ingerlanneqassapput, aamma taassuma saniatigut susassaqartut aamma inatsisissamik suliaqarnermut qularutiginngilara tusarniarneqarnerisa kingunerani neriuutigalugu ukiakkut ataatsimiinnermi angumeqqunneqarsinnaanerat aallaavigalugu sulineq naammassinnaassagippat. Qaasuitsup Kommuniani qimmiutillit eqqissiallassinnaanngorput. Qeqertami Ilulissanilu qimmit nappaataannik qimminapparsimallutik toqorareersullu qimminut akiuussutissat kommunimit pigineqalerput. Pisorlu alianartoq kommunip ilinniutigingaatsiarpaa. Piffissami sivitsortumi ajornartorsiutaaqisoq. Qeqertami Ilulissanilu qimminut katillugit 300 missaanniittunut toqqutigineqareersorlu nappaammut akiuussutissat Ilulissani maanna pigineqalerput. Den har vi modtaget her i byen i dag, og vi er klar til Akiuussutissat ullumi tiguagut. Taamaammat qimmiutillit akiuussutissanik pissarsinnaanngorput. Pisoq alianaqisoq qimmiutilinnullu annertuumik akeqarsimasoq kommunimit ilinniarfigineqarpoq. Uumasummi nakorsaat kisimi qimmit nappaataanut akiuussutissanik peqartarsimagaluarpoq, pisullu kingorna kommuni allannguivoq. Vi opretter et ekstra lager af hundevacciner. Immikkut ittumik pequusivimmik qimminut akiuussutissanik atorneqartussamik ammaavugut. Taamaasilluta akiuussutissanik amigaateqarfiusuni nunaqarfinnut illoqarfinnullu sukkasuumik nassiussisinnaaniassagatta. Siornatigornit eqeersimaarneruvugut maanna. Illoqarfiit arfineq-pingasut nunaqarfiillu 31 qimmit nappaataanut akiuussutissanik sukkanerpaamik peqalernissaat sulissutigineqarpoq. Vi er klar til at kan sende det herfra, så snart Inniminniisoqarpat maanngaanniit nassiussisinnaanissatsinnut piareeqqavugut. Silali taamaallaat naalagaavoq qaqugu soorlu Uummannamut apuuttoqarnissaanik. Qimmit nappaataanut akiuussutissanik qimminut kapisisarnissaq inatsisitigut peqqussutaanngilaq. Taamaammat inatsisip sukannernerulernissaa Qaasuitsup Kommunianit sakkortuumik piumasarineqarpoq. Så vil vi kraftigt anbefale, det bliver gjort lovpligtigt, Sakkortuumik inassutigerusupparput qimmit napparsimalinnginnissaanut akiuussutissanik kapisisarnerup inatsisaalernissaa. Ajunaarnersuartut ittumik misigisaqaqqissanngikkutta. Qimuttut inuiaqatigiit kulturiannut pingaaruteqaqaat. Taamaammat inatsisiliortoqarnissaa pingaaruteqaqaaq. Qimmit napparsimalinnginnissaannut akiuussutissat marluk qimmimut ataatsimut atorneqartarput, kapuullu ataaseq 65 koruuneqarluni. Massakkullu timersornermut saassaagut. Timersorluni nuna tamakkerlugu pissartanngorniunnerit qaangiussimalerput. Unammersuarnissalli allat nunatsinnit peqataaffigineqartussat qaammatip tulliani pilerpata danskit naalagaaffianni pissartanngorniunnissaq isumalluarfigineqalereerpoq. Deroppe, det er vores normale sted for at træne. Nuummi Quassussuarmi sisorarfik unammersuarfigineqareersimalerpoq. Atortullu piiarneqalerlutik. Sisorarfimmili atuilluartartut ilaannut sisoraatimik quimut ittuiaarinissaanut suli piffissaanngilaq. Vi rejser til DM på fredag. Tallimanngorpat Danmarkimi pissartanngorniunnissamut peqataajartorluta aallassaagut. Sisoraatinik allakkajaanik, tassa snowboardinik kiisalu freestylinik pisagaannik sisoraaserluni Danmarkimi pissartanngorniuttoqarnissaa Norgemi Ringkollingimi pisussami isumalluartoqarpoq. De er lidt blødere. Og vi forventer selvfølgelig meget, fordi vi har vores forsvarende mester, som skal Soorunami isumalluartupilussuuvugut. Ilaqarpugut pissartaanerminnik illersuiumaartussanik. Jonas Strømsted snowboardimik pissartaanini illersorniartussaavaa. Taavalu Mathias Mark aamma piginnaanilorujussuaq kiisalu freestylertartup Mainu Pedersen ukioq manna qanoq angusaqarnissi takutinniartussaavaa. Oppe i det der off-piste, hvor der er blødt sne. Snowboardimik nuna tamakkerlugu unammersuarnerit angusaqarfiulluaraluartut unammersuarnissap tungaanut sungiusarnerit amigarsorineqarput. Jeg har ikke rigtig haft mulighed for at stå på ski. Sisorarnissamut periarfissaqarpallaarsimanngilaq. Ukioq mannami aputeqanngingajavissimavoq. Ukioq sisorarfik aatsaat aallarteruttuleraluartoq upernariartulernera malunnarsillualereermat piffissaq sivitsunngitsoq qaangiuppat suna tamarmi qaangiuttuusissaaq. Sulili suna tamarmi qaangiutinngilaq. Vi har jo selvfølgelig Danmarksmesterskab, så holder vi en afslutningsevent. Danmarkimi pissartanngorniunnissamut soorunami peqataassaagut. Taava Kangerluarsunnguami maajimi naggataarnersiussaagut. Tamatumunngalu inniminneereerpugut naggaterluinnaatigullu maani sisoraartarfimmi sisoraartartut tamarmik, tassa snowboardertartut, freestylertartut sangusaartartullu naggataarnersiussapput. Taseqqersimanerni sisoraarlutik tamannalu nuannerluinnartuusarpoq. Taamaalilluta ukioq sisoraarfiusoq naggasissavarput. Aappaagu 2017-imi sisoraatinik sangusaarluni taamatullu snowboardimik Sisimiuni nuna tamakkerlugu pissartanngorniuttoqassaaq. Tamakkuupput sapaatip akunnerata ingerlanerani nutaarsiassaativut, taakkuupput KNR.gl-imi, KNR.gl-ikkut nutaarsiassat malinnaavigisinnaavasi, ajunnginniarisi.